Azul. D tirza tis tlata di qel n wayyur i d-yexdem ass-agi n wass n ttlata 18 tuber 2022 weɣlif n lebni akked temdint, Mass Muḥemmed Ṭareq Belɛribi, ar usenfar n lebni n unnar n Buxalfa di lwilaya n Tizi Uzzu. Aɣlif n lebni, Mass Belɛribi, i d-yerzan yakan uqbel ar usenfar-agi-ni ass n 29 septembre akked iɣenni 10 ayyam uqbel di 19 septembre, yerra lmendad-is ar urekkeb ikersiyen anda yumer akken ad ɛejlen di temsalt-agi-ni. Diɣen yerra lmendad-is ar usrusu u tableau d'affichage akk d ṣṣalat ubeddel n lqecc n yemyuraren neɣ les vestiaires. Ɛla ḥsab n ttṣawra-agi i d-tettwalim, i d-tefka taywant neɣ la communication n teɣlift n lebni, le ministère de l'Habitat, asenfar-agi n unnar n Buxalfa qrib vraiment ad ifak.